lagi e mama ma le soifua maua o le tatou atunuu ma lau faafofoga, a o le isi foi lenei faaopoopoga o tala i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa e usi mai ai lau faafofoga. O nisi o mataupu mai le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataina, o le aso 5 o le masina fou lea ua faatulaga e tulai ai mo le taimi muamua se alii e 32 tausaga le soifua mai le afioaga Sapapalii i Savaii, ua molia ina ua ia faaaogaina se laau malosi e faaoo ai se manua i se talavou e 24 tausaga le matua mai le afioaga o Avao o lo o galue i le vaega o le Tinei Mu. Faamaonia mai e le Sui Komisena o le Matagaluega o Leoleo, Papalii Monalisa Tiaiketi, o se feeseeseaiga i le va o i laua ina tulai mai, ae o lo o aafia ai foi ma fualaau faasaina. Ua toe mafuta atu le tamaitai 14 tausaga le matua mai le afioaga Lolamauga i lona aiga mai le silia i le vaiaso sa ilia le Matagaluega o Leoleo ma lona aiga. O se mataupu faamanino mai e le Sui Komisena o le Matagaluega o Leoleo, Papalii Monalisa Tiaiketi, e le i oo atu se faamatalaga e faatatau i le saisaiina o lima o lea tamaitai ma lona fofoga e pei ona faasalalau ai i se tasi o nusipepa a le atunuu e faapea o se molimau a se tasi o le aiga. Faailoa e Papalii o se vaega o le latou suesuega na maua ai ua leva le mafutaga a le tamaitai 14 tausaga lea ma se alii supokako o se pasi lea na maua mai ai lea tamaitai, ma ua maua ai foi ua fai si leva o le la mafutaga. Ma e ono i ai ni moliaga e molia ai le alii supokako. Na faaalia foi Papalii e leai se eseesega tele o le mataupu lenei ma se tasi foi o mataupu na tulai mai e le i mamao atu i le tausaga ua mavae. Se isi foi tamaitai na lomia le ata ma faasalalauina lona suafa i luga o upega tafailagi a le Matagaluega, mulimuli ane toe momoli ane e le na lao o lana uo foi i lona aiga, ma e na maua ai foi o se faiga uo ua leva. O le tulai mai ma le faatupulaia o mataupu nei o le sailia o talavou aemaise le itupa o tamaitai, ua toe faamanatu mai ai e le Sui Komisena o Matagaluega o Leoleo i le atunuu, ia tautuana le vaega matua e tuitui pea i fanau ma faamanatu ooooga o aafiaga o soifuaga e taunuu i ai pe a oo ina le faalogo ma le usiusitai. Ua faatonuina e le Faamasinoga le tapu ona toe faasalalauina e so o se tasi, aemaise i luga o upega tafailagi, le mataupu o lo o molia ai le sa avea ma faiaoga ulu o le Manu Samoa, Mase Mahonri Shrocker. Na toe faamanino e le Faamasino lea faaiuga e mamafa le faasalaga ma molia le na te toe lomia ma toe faasalalauina lea mataupu, ma e faaono faafalepuipuina ai foi se tasi. O le mataupu e pei ona silafia, o le tausaga ua mavae na molia ai e leoleo le Susuga a Mase, ma faamalolo le tumau ai e le Iuni Lakapi a o faia ona suesuega seia oo ina faamavae. E tuufaatasia Talafou e le i maua lava alii e toalua lea o lo o tausailia e le Matagaluega o Leoleo. Na laosofaia le faleoloa o le Park Mart i Vaitele e ana e ni alii Saina, ma faaoolima ai le alii Saina e faaaogaina ai se tamai naifi se i tulou, ave le ki o le taavale, le taavale ma le tino i tupe. Na mafaia e mea pueata o le faleoloa ona faamauina foliga o i laua ia e toalua, ae o lo o togafitia le alii Saina mai ona manuaga. Faaalia e Papalii Monalisa Tiaiketi, ua fai se saosaoa ma le maoae o le solitulafono o le talepe fale ma le gaoi, lea ua tele ina aafia ai pisinisi o faleoloa a nai tagata Saina, ma ua tele foi le aoga o mea pueata o lo o faapipiina e le gata o pisinisi o nisi o ofisa ma aiga taitasi, o se fesoasoani tele lea i suesuega a le Matagaluega o Leoleo e sailia ai i latou ia o lo o faia pea ia ituaiga soligatulafono. E ui i tulaga faigata ma le le faigofie o le tau amataina mai o le faavaeina o le Faalapotopotoga o le Toomaga Mo e Puapuagatia i le atunuu, a o lea ua taunuu mai i tulaga manuia e ala i fesoasoani eseese e aofia ai ma lo tatou atunuu, o paaga mai atunuu i fafo, pisinisi, faletupe, faalapotopotoga faava-o-Malo, e manatua pea i le faamanatuina o lona 20 tausaga lea ua tapena nei i ai le Faalapotopotoga. E toalua ni sui o lo o totoe mai ai e oo mai le aso na o latou amata faavaeina mai le Faalapotopotoga i le amataga. E ese le e faigata e le faigofie. O le uiga o le tala e le faigofie, o le tulaga lea i mea o sauaga ma mea o mea ia tutupu, o mea o feusuaiga e le faatagaina i le gagana ia faafaigofie, e le, ia e faigata ona avatu i totonu o nuu ma afioaga e faatalanoaina, ona o mea o soligatulafono. Ae e tilotilo la i le taimi na amata ai, ia, e le i faigofie ona talia e nuu. E le i i ai foi ni sui auai. E leai se vaega lea o sui auai mai totonu o nuu ma afioaga patino le toomaga. Pei na o e lava na amatalia o nai tinā foi nei ua le o toe leoleo a o lea ua i ai le tomai, ia o tamaitai loia, ia ma matou nei o volunteer lea na taumafai le foafoaina o lenei galuega. O le uiga la e le faigofie, e le faigofie na talia ia ituaiga mataupu nei, issues ia e maaleale. O le faaiuga lea o tala fou o lenei aso, e i ai le taitaiga alofa a le Atua i luga o si o tatou atunuu, e fuafuaga uma o le a aga atu i ai. Faasoifua ia.